Tybed beth oedd bywyd plant fel yn yr ysgol 20 neu hyd yn oed 40 mlynedd yn ôl? Oedden nhw'n cael eu gwersi yn yr un ffordd â chi ac yn dysgu'r un pethau. Mae plant Ysgol Bodfeurig yn dathlu 5 blwydd yr ysgol yn 70 oed. 40 mlynedd yn ôl fe nath y plant ar y pryd gladdu capsiwl amser gyda'r nod o'i agor mewn blynyddoedd i ddod. A chafodd capsiwl arall ei gladdu 20 mlynedd wedyn, ond does neb wir yn gwybod beth sydd yn y capsiwlau yma na lle maen nhw wedi cael ei gladdu. Da ni wedi bod yn dathlu trwy wneud lot o waith ar yr ysgol. Mae plant wrth i bodd yn dysgu am hanes yr ysgol. Fel rhan o'r gwaith, da ni wedi bod yn holi pobl lleol, a mae yna sôn bod yna capsiwl amser wedi cael ei gladdu yn yr ysgol. Felly, da ni ar hyn o bryd yn neud ydi trio dod o hyd iddi. Ond mae'r plant yn ysu i ffeindio'r capsiwl. Mae ni eisiau gwybod pam maen nhw wedi gwneud time capsule a o gweld os be oedd nhw hefo y ystod yna. Oherwydd fydd fatha neis gweld beth oedd y plant yn wneud. Da ni eisiau gael syniad o be da ni'n mynd i roi yn time capsule ein hun. Da ni'n gallu gweld beth mae pobl pwysig wedi bod yn y ysgol pan wyf o'n hen yn wneud. Da ni'n mynd i gael metal detector, dwi'n meddwl i ddarganfod fo. Mae'r antur i ddod o hyd i'r trysor cudd rywle yng ngheu'r ysgol yn parhau felly.